On va démystifier l'histoire des drapeaux. مدام قال لا دونك كاينين ستعفريين باسكو vous فيس المجاهدين دونك تلقى على بوبال فاهم يغلط ينا كاين سي كوريجي كل واحد تنطيق زي ما تعمل خاطر يفيكون فاهم ايوا كي دشو ايوا دشو فيو واكي دشو فيو قصدي واكي راسي واكي ديفر واكي دشو فيو راسي واكي ديفر واكي Vous êtes contre Tamazigh? C'est Tamazigh, ça n'a rien à voir. واكي اللي بون Tamazigh. 20 سنه تغلط C'est ça la démocratie, chacun est libre de faire ce qu'il veut. Chacun est libre. Vous n'êtes pas démocrate, pourquoi vous dites démocratie? La démocratie d'Aïe, on n'existe pas. C'est important. Jamais Tous les habitués sont bons. Allez, fais le parler. نقرا على الشير ونقرا شباك كاين غير الحقيقه لا فرحت مهني تقعد بكم ناس كاينين بوت في الغيك تقعد بكم بوندو 20 سنه l'Algérie c'est pas 3 wilayas, l'Algérie c'est 48 wilayas. 48 ولايات انتم العلم تاعكم دايرين 3 ولايات. حنا دراسه على كابيني دوكي تسمن نو حاشا تسمن راكي غلطه مدام راكي غلطه. العلم تاعهم ما تقدرش 3 ولايات. الرابعه المهم هما ادخل الست تاعهم ندخلوا الست تاع المار اي وشوفوا واش دايرين. هذا تداركوا الكابيني انتم ما تقولوش ما باش سو الجيريان. Je suis algérien. Voilà. Je suis algérien. دوك نوري لك الكلاسيك. دوك نوري لك الماكشه دايرين. دوك نوري لك تدي حلال. دوك نوري لك دوك نوري لك كابيل كابيل كلسي. دوك نوري لك الكلاسيك. انا جدي مجاهد جدي شهيد. جدي مات على جال البلاد. جدي مات على جال البلاد. مون بير سي ان جوندار مات على جال البلاد. اوكي. انا باش ما نديرش الشوشره. شدوا حل دراكو يا جيني. ديكاج. دوك نوري لك الماك واش دار. وكاين ساكن على ثلاثه تعقل في ذاك. Regarde le mal. Regarde, اقراي. يجوه اقراي. يجوه اقرا. Oui, tu vas dégager d'ici. C'est l'Algérie. L'Algérie ici. Touche-moi. صاحبي calme-toi. اسمع. C'est bon. Je ne t'écoute pas. Je t'écoute pas. Un traître reste un traître. هي حبة تصدق خليه يحكم عام مش مع بينا معلاه. C'est bon, Bona, c'est bon. Est-ce que c'est bon, جماعة. Tu connais ce gars? احنا ولاد زوكار. On est les grands filles de Zogar. On est les fils de Zogar. Tu connais Zogar? C'est qui Zogar? Tu connais Rachid Kaza? On va pas permettre ça. Vous êtes pro-zioniste. Vous voyez qu'est-ce qu'il arrive? Les maquistes, je parle de Mac. Ils sont pro-Israël. Israël, c'est l'ennemi numéro 1 de l'Algérie. On ne va pas permettre ça. C'est l'ennemi le premier surtout de la Palestine. Oui, voilà. Merci. C'est ça. Vous voyez qu'est-ce qu'il arrive maintenant au Gaza? Vous voyez? C'est du massacre. On ne va pas permettre ça. On ne va pas permettre ça. On ne va pas permettre ça. Ça c'est pas mon drapeau. Ça n'a pas de bon sens. Qu'est-ce qui s'est passé maintenant? C'est juste, on est pour une Algérie unie, une Algérie amazigh, une Algérie algérienne. Pourquoi cette division? On ne veut pas de division justement, mais qu'ils reconnaissent au moins qu'il y a eu des martyrs comme Louis Ness. Louis Ness, 20 ans en arrière, il avait de l'avance sur tout le monde. Il a compris le système pourri. Il a toujours dit haut et fort, le système est pourri. Le système est vraiment pourri. Donc on est là pour une Algérie démocrate et laïque. Et dans la diversité. Et la diversité, oui. On est venu pour une seule Algérie. Oui, une seule Algérie. Algérie arabe, chaoui, kabyle, il n'y a pas d'autre Algérie. Une seule Algérie, musulmane, pas laïque.
La majorité des Algériens qui habitent, s'ils veulent pratiquer l'islam, ok, s'ils ne veulent pas, c'est leur choix. On ne va pas les... On est aujourd'hui mobilisés pour un seul but, se débarrasser du pouvoir en place. Après, on discute. D'accord? D'accord. اجل تمورت الجزائر وسع مقارض إزمارة ديلي سي مسلم كريتيان لاتي كاين دي مسلم شعب دوكا لي زاتي الحفافيو العباد العالي حمل تمورت الجزائر لا لي اسلاميش كيف لا لي لايك لي ديمقراط تمورت الجزائر كي مقارض تحول جاك تو الموند داكلي والهضوره كينا فرحات سي تا ميليتون دي دروا دلوم ذميس الشايد إذا من بابا سوزن في تمورت الجزائر سعنا الدروا هضر داكيك تمورت الجزائر ايوا شو كني داكي تعيش الكيباك لان لو بارتي كيبيكوا سي ان بارتي سوفيرينيست يهضر في لانديبوندونس يخدم بليزيور فوا لا ريفيروندوم سو لانديبوندونس يونس لي يكونوا الليترات يونس لي يكونوا ماشي تمورت كينا ساعه الدروا نقول انا خدمه كي ماشي كوساكينا الموفمون بربر ماشي كرف المازيغ ديفوندي باش الجزائر تيلي ريبوبليك ديمقراط وكل ولاد يسعى مكانيس باش نديابوليزيا فرحات مهني لا نوتر بيرسونا وسعى لها الدروا يسعى الدروا دي هضار يفكا دي ثمور داكينا غادي يهضر كليش دي عجب مي لا فيولونس نو سوا غاداس ثمات قبايلين ثمات كعراب نشاوينا مي سمحي اون بوليتيك اون ا الدروا دو لي كريتيكي ساعه الدروا ماشي ربي حاشا ربي وين يتسمننا خاطر وين يتسمننا راه يتكريكيتي ما ربي كي تكريكيتي ريسبكتي اوسي راه خاطر ريسبكتي دون لو ريسبي لا لي الساعه تمورتي وساعه جديليت 5 تيكال تمورت فرنسا زار تمورت فرنسا تا مشطوح وكتزر دا شو بلان تقص لاني مسلم لي كريتيان لي زاتيان لانو ذاك تروس جور هوموسيكسيال تو الموند دي ريسبكتي تو الموند ريسبكتيو فهمت صافي نكون اسمي ساكينه الا كنتعلم باين غير ضرات فهمت ومن بعد ترى ما تفكر نروح نو ذاك كاينه كنت مولد الجزائر كنت راه يا غزار ومن بعد نهضر الا نسعى لي كادر نسعى لي كومبيتونس نهضر العقل باش نبغى نخدم سمور تاكينا باسكو سي سيستيم فيدرال لا ريجيوناليزاسيون الحوايج كاع كل يوم بعد ديسكوتيو من بعد ما نكالمي ترى عجوتك العباد تهضر ايوا شو الضرب لا باليستين رفديت الضرب فرحات مهني رفدها فرحات مهني ذاك لنا اما فرحات مهنينا وذاك نظام كينا يخمد الضربو قال الضربو وندي سرسال الكلاش في قرينون فرحات مهنيه ودي سرسال وزري غيرك تمطط يقرف الضربو ذاكي ترفض الكلاش ترفض لونسروكات كفاسنيس الضربو لكن يسعى لي اسماء الضربو جي اسكاد سي الضربو سي سينيفيكاسيون مي بدي امبوزيالا وبدي امبوزيالا ودي كويرا الشهر فرحات مهنيه كينا اللي كاينه ماشي الماك مي عطونا حقنا جو لو ريسبكت عاود ترفض ما كل ضرب هذا الموند واقف في نوار غورنا سخان لونيون في لا فورس حنا رانا هنا جزائر متحده بها بشويه بالعرب بالقبائل امازيغ والامازيغ تولي سيتوايان امازيغ فوق راسنا العرب فوق راسنا الشويه فوق راسنا تحيه الجزائر هذه الكلمه اللي جمعنا هذه عندنا بلاد وحده جزائر وحده اعلام هذا هنا تاع الهويه الامازيغيه الاعلام الاخر تاع كاع الجزائريين الاستقلال شكون جابه جابوا العرب جابوا الامازيغ القبائل كاع اتحدوا وطردوا فرنسا مش عارف الطريق تاعنا هنا اليوم هو نطردوا هذه العصابه هذا ما كان ني قبايلي ني عربي نا والو هذه الكلمه هذه نحوها هنايا نشوفوا غير كيباك في لي اسبانيول في لي فرونسي في لي امريكان في العرب في القبائل في كل شيء بناو كندا بناو كيباك حنا ثاني رانا باغيين نبنوا الجزائر تاعنا بها بجميع الاطياف تاعها هذه هي والسلام عليكم يعطيك الصحه سمعك ديال بليك سي با ان بارتي بوليتيك برومييرمون لو موفمون MAC, ce n'est pas un parti politique, c'est un mouvement citoyen. Donc, il s'agit d'avoir des idées comme tout le monde. Et qu'il y a un drapeau chaouia, il s'agit d'avoir des gens qui Guinée. Alors, خاطر اللي كان ماشي الدرابو ياكي ونسعر ميم با الدروا اللي رفض الدرابو يعني مزيغان ثوري فغاني يكل كينا يديني بليك واكل الدرابو كابيل كينيف
خسرني ليستوار دو بيكوس ملي تمشطوح يثور هذا شوف اللي ديبونا نروح نغري يدير بليك واقيل درابو كابيل بس اللي كذا ماشي الدرابو كابيل لك الدرابو كابيل ذواقي وهنا الدرابو فيدرال تمازغا حمله ثاكين حمله واقي الدرابو نزاير رفضا خذوا في ماشي الشغل نسن انك واقف غير غادي رفضا فورا وين يبغى وين يديرين باللي كان فرحه دي تقعد بكم كذا شا سرع اسيني كان انت فرحه دي تقعد بيا وين وناس انت بوتفليقه صافي 20 سنه يتقعد بكم وثوكي مالا اي ديني مصحي تا مدام كميت اون فام ليبر تروح الدار ذاكي ترفض الدرابو للقبايل يدي السفران الدرابو يمازيغان اي ديني نعطيك مصحه ماشي ظنكر ينكر كيتقال كمي ماشي تزايريت كيني هي تزايريت تمازيغ تقبايليت والبوفوار نكيني العداوي وسيزيك صافي 20 سنه نكيني تعرف تعداوتي وصافي قسمي سعير 6 سنين على خاطر سني ماشي مغلا كول نكي جي ان شوك دو ما في ميدي يهضر الشيخ تعرف يكون فيه مغالا ناقصه بيا كي غادي تدف يما غوسينا تعرف شو اللغه هي كي تهضرنا كاكيا وفلان بغا لي توثا غير لا كور ديكول توثا كشفي غا مسا توثا خاطر هضر قبايلي انا ماشي هيك فاش نهضر غير والسين غير يما تهضرها تعرف بفهم يهضرها تعرف بالسيف قبلي تاكني نصوت بس نصوت نوث اكيد دينا معطوب نكون نولدي من غير انا تنا يثور ما تساقي يسحب سمتنا غير بس متكرا تنا باقي ساقي كي نقلي ذاكيني روح هذا ناغي سان باسكو فرح غير متفانا كا نساكو ثني دا خطر اي سي غراس انو ثني يدوكين كي لقيت صحي تا مدام نوثني راح زينيين ويا نويدي زين القبايل القبايل اللي في الدرابو ياكي بيان تو ترفدن على خاطر شاويين فرنسا درابو سن سطيفات فرنسا درابو سن كل ثمانية دايرة فرنسا درابو سن ايه كاسلينا ينوى ان كاين تقبالي ثحوريث تمازيغ ثحوريث وتزايرني وسنتسمي حاره واحد السن كان ثلاثه غدياس باسكو لا كابيني في بارتي دو لالجيري تنميرتا تنميرتا نكي تمزور تدنا يوث الحاجه ما الا انو ثي وكنا ذي يروحوا لحكم غدو غانت لي براتيكين دي نوتر مانيير الا نقفي الغاره داير او بريالابل فغيغ يوكني مره ثمورث القبايل يوكنا تمسفهام ذا شو إن بغا ذا شو إذا منو غنا يخطر الجزائر يغيوث نكسكلو بوندون 60 ans ألا وتنقبيل راه صافي الجزائر ما تسلحوا تسلحوا بسين ضران تسلحوا السين وناين تسلحوا السين ليليم ناسيونال تسلحوا سنة مسلايين ما تسلحوا سيوثن تيباد وتمازيغت ولا شنو تينكرن ذوك مزرويه كيث لا خاصه دنيني غاهد ديت ذلسيت الا وين ديالنا اما تعرف ثم تثلين نظام اما ظلمي ماذا نوطرا ديمونسيون ميديتيرانيان ناخذ لافريكانيتي لما انا السمر وقفا السمر وقفا يلا ذا مزيق هذه قيم ذا مزيق افاي كيف غادي نغيون ووال إزاطوط وين يدي مسلين سيلندر زيتوت فوالا اسينيغ باللي هذا درابو يموثن فلاس الجدوديو ذي جينيراسيون ساكريفيين فلاس ما تصوض لي 130 يقموثني 2001 وشحال الا نبلسي كسغبل انا رنو غورصون ما الا كنسمغار لا ليست نسن اتنسمغار يرنو اني يدير فلاس ماشي المثال انا نمت فلاس افايا يبغي غاس نديني باللي ثبوط ثالوث تاع الحقيس الساعه الجزائر تقعد غتخرب يخاطر الزميره راه غتسيلي الجزائر بلا يسنع واش ندير نقطه لا كريز ايكونوميك تفاكو الجزائر يوصطيفها كان لا كابيلي طوف مره ثمورت الجزائر الساقي ما تبغام يوكنا نقابل نكس لا كريز بوليتيك نكس لا كريز ايكونوميك نكس عندك الثاني مره موت بغي مره اثن لو بروميير فرون اللي اوني دون كابيلي لو دوزيام مثلا اللي داري شاويا ارجو تويضهم دي اللي دي الصحراء اللي ترقيين ثمور تسترضاخ الور فيت اتونسيون ريسبكتي تا كنا ريسبكتي ما تبغى مذين النظام اي نظام هذا يقول هذا دياس تنمير في لك هما لا on est juste là là c'est tout c'est juste la présence c'est tout on a toujours été des nations sœurs l'Algérie et la Palestine ont toujours été des nations sœurs et notre combat est semblable
un combat pour la liberté et l'indépendance. Donc c'est un signe de résistance plus qu'autre chose. C'est un signe de résistance, exactement. Et de solidarité envers le peuple palestinien. Parce que nous sommes côte à côte dans cette lutte. Ce n'est pas le lieu de polémique ici. Aujourd'hui, c'est le lieu de l'unité pour des revendications populaires. Parce que l'Algérie tout entière, tout entière, sans exception, est en faveur de la lutte palestinienne et de la cause palestinienne. Merci. Je suis là comme tous les citoyens algériens et je suis là pour revendiquer le départ du système, du gouvernement, de l'FLN, de tout le pouvoir qui nous a gouverné depuis 1962. On ne veut plus de ce système-là, on ne veut plus de cette Isaba, comme on dit en arabe. Mais le pouvoir, il a proposé des choses. Est-ce que vous êtes d'accord avec les propositions du pouvoir de sortie de crise ou bien? Non, je ne suis pas d'accord parce qu'il a toujours promis des choses depuis 62. J'étais très jeune en 62, mais depuis que je connais le système, là, il promet des choses. À chaque fois qu'il y a un soulèvement, il promet plein de choses, mais réellement, dès que la population est mise en confiance, et tout est oublié et ça rebelote. C'est toujours la même chose. Donc il n'y a pas de confiance en son pouvoir. Non, pas du tout. Qu'est-ce que vous en dites? Moi je dirais qu'il y en a marre, ça fait 3 générations qu'on subit la même chose. Et cette génération a prouvé qu'il est temps de la Deuxième République. Je pense que le temps sont venus. Qu'est-ce que c'est que cette Deuxième République? La Deuxième République, elle est issue d'une communauté d'intellectuels, des gens intègres, un nouveau visage, un nouveau espoir. Mais sur le plan de structure ou bien de constitution ou bien de philosophie, en quoi elle va être différente de celle qui existe maintenant? Elle va être parce qu'il y a une autre vision des choses. Ce n'est plus l'ancienne réflexion, l'ancien social ancré dans nos mœurs. C'est une autre vision qui opte sur l'extérieur, sur l'intérieur, sur l'émancipation de la femme, sur l'émancipation de la jeunesse. Donc je pense qu'actuellement, ce message est clair, est vraiment clair. Le changement commence maintenant. Donc une république pour la liberté. Une république pour la liberté, pour le respect des autres, pour le respect pour le respect de l'intelligence des gens, pour le respect de toute personne, toute catégorie de la société. Aussi, tout à fait. Pour l'égalité de tout le monde. Tout à fait. Les choses sont claires maintenant, je pense que les choses sont claires. Un soulèvement pareil, il n'existe nulle part ailleurs, sauf en Algérie. Donc vous êtes optimiste? Très optimiste. Merci, Senmer. Pour la 5e fois, Michel Néné abat le pouvoir, dégage le pouvoir, le Vatol. Nous sommes les drapeaux Maziran, c'est bien écrit l'Algérie amazir, laïque et démocratique. Et pour les droits de la femme aussi. Le Vatol. Pouvoir dégage. Donc, la Deuxième République, elle doit être basée sur ces principes. La Deuxième République, si elle n'est pas amazir, laïque, démocratique, pas besoin. كي تهضر في الدروات ديال الفام تنبطوط الجايه تشوحقر مليح الوغ السلامه ديالها كيفاش ضيطي بغانا ذبلون تشكل حقيس تمطوطها من تاتا اموركاز الجايه دغت ماشي تعرف كان الجايه تمازيغ غير العبادي بغانا تفنداكي الجايه تمازيغ سلامه لا ريبوبليك كيفاش ضيط اسفكنا مكان الصح إتمازيغ إمازيغان ils vont être fiers de leur amazigité ماشي ils vont l'afficher avec fierté. لقيت من الجزائر تجربة إن شاء الله. تبياش بخير دربح أقلقنا ولدا كندا ولا تيمونا أم كيفنان تيمونا سد ثمور تسنس هذيك لا توليرانس alors on est donc إلا كنحفظ ثمور تجي وغرب نوسا نحفظ في اللاس نفلو ثمور تيشفان كندا la démocratie la laïcité est fière de notre identité. نعيا العيبة دي تستحيل l'identité amazigh. Il faut l'afficher avec fierté. Je suis venu comme tout le monde, voilà, je suis venu avec les Algériens et j'aime bien que ça continue, voilà, pourvu que ça dure, donc il faut qu'on ne lâche pas, il faut que ce régime quitte, voilà, pour une autre Algérie démocratique, plurielle, unie dans la diversité, voilà, c'est tout. Donc qu'est-ce que vous en dites de l'entêtement du pouvoir en place? Il n'arrive pas en quelque sorte à satisfaire les revendications essentielles de la population.
Écoutez, nous avons vécu depuis 62 dans cette situation et puis il y a 20 ans de rente et de corruption. Maintenant, bon, ça prend du temps, mais nous sommes dans les normes un peu. Il ne faut pas que le mouvement cède, il faut que le mouvement se solidifie à chaque fois. Mais keep going, comme on dit, c'est tout, voilà. Mais toujours est-il, il faut essayer de fédérer tous les gens, d'être démocratique à peu près, parce que c'est la seule voie qui puisse nous amener vers une stabilité, une Algérie nouvelle. C'est tout ce que j'ai à dire. Pratiquement, il y a beaucoup d'intellectuels et aussi dans les gens qui sont mobilisés parlent de Deuxième République. Qu'est-ce que ça veut dire cette Deuxième République? Deuxième République, c'est la rupture. Voilà, c'est une république premièrement de la compétence, des opportunités, de l'expression libre, des partis politiques, vraiment d'une opposition et d'une opposition qui existe, d'une presse libre. Voilà, c'est l'Algérie. Maintenant, nous sommes dans un état presque de dictature et nous essayons d'être comme tout le monde. Nous n'avons rien inventé. On veut être comme tout le monde, tout simplement. Comme les pays démocratiques, comme le Canada, comme l'Europe, c'est tout. Nous n'avons pas inventé l'eau chaude. En parlant de Canada et des États-Unis, oui, on voit que c'est des systèmes fédéraux. Qu'est-ce que vous en dites si, par exemple, cette Deuxième République, elle va être basée sur le même système jacobin d'avant, est-ce qu'on ne va pas arriver aux mêmes conséquences et aux mêmes résultats? Écoutez, vous parlez de la Kabylie. La Kabylie, non, d'accord, non, c'est bien, j'aime ça, parce que la Virginie était fondatrice des États-Unis. La Kabylie a sa spécificité, par exemple, pour le tourisme, on aimerait bien aller à un système fédéral. Mais attention à un système fédéral basé sur le misérabilisme, comme celui du Nigeria, où ça peut se disloquer un petit peu et on tombe dans l'antagonisme. Mais toujours est-il, c'est un très bon système. Mais n'oublie pas une chose, les Américains ont fait le fédéralisme comme les Canadiens sur la base d'une richesse, sur une économie qui existe. Donc, une économie qui existe, c'est elle le rempart, c'est la rampe de lancement pour un fédéralisme vrai où les gens peuvent gérer leur cité, leur wilaya, leur région à peu près, et pour nous trouver une concurrence. On entre dans une concurrence qui peut apporter beaucoup de choses. Là où émergent des régions et là où émerge une humiliation par rapport à des régions, c'est le cas des États-Unis. Voilà. Mais ce qui est apparent, c'est que la Deuxième République, elle doit être moins centralisée que celle d'avant. Oui, bien sûr. Ça, c'est donc plus de souplesse, mais il faut qu'on aille progressivement parce que ce n'est pas du jour au lendemain, on risque de voir des cassations. Même au sein de certaines régions, attention, on veut aller petit à petit à peu près, en vue d'aller, je vous ai dit, nous n'avons rien à inventer. Il y a des modèles, on doit s'en inspirer, ok, on doit s'en inspirer sans philosophie, sans le meilleur chemin, le plus court, c'est de s'inspirer des expériences. Et certains pays, voilà, c'est tout ce que... En les adaptant avec le contexte algérien. Exactement, voilà, c'est ça. Voilà. Merci. Samir. Samir. Ça va كيف ساكنين دمو لهناك الزول فلاكالي الزول يوجد يدي تسوالين في لي زارين الساكن يساد دي ثيكل سمستيس خمسة كان يوذافو الجزائر كنا ذي قلعه باسكو دون شاك لوت سي با الديبي كي تري امبورطون سي توجور لا كونتينيتي ان كذا ناوكدو ذا الجزائريه ولا قرض القنا يطفل الكوامان خاطر بين يطفل الكوامان وكيقلان هذ كملن وتكمل الميزيريان يوجدو ذا الجزائريه ولا فكاري خدامين المدني فلاحن الي شومور ولا قرض القنطفل الكوامان كنا قلا ذاك لنساك افوذ انتاليث يوجدو يقلان ذاك انا انا تسوالي مسا ديال تصيرنا سي دو بروف برومييرمون الجزائر ديريت خاطر ديال تصيرنا غير لا وكتلها الجزائر قلا ديال الجزائر دوزيامون قلا ذاك ديال تصيرنا كنوجدو ذا الجزائري هذا قشاني ما نسى لو مو دوردر ثوره كاين نطفيا كل كيدو الجزائر الا البوفوار هذا قلا ياك سي لو مومون ان كاع توت لي توندونس بوليتيك هضرنا شي تخممن اشو c'est le moment de faire un débat. Est-ce qu'avec une assemblée constituante, est-ce qu'avec un gouvernement de transition, sur tous ces problèmes qu'il faut mettre sur la table. Le problème identitaire, la distribution des richesses, tout ça, la religion, tout ça, c'est le moment où ils vont s'exprimer, de faire les idées, c'est-à-dire d'être sur la table. Ce n'est pas le moment de faire des divergences, mais c'est le moment de les mettre sur la table. De débattre parce que depuis 49 c'est le moment où c'est le moment où il fraction le pouvoir, ça c'est sûr et certain, mais c'est le moment de faire le débat. Où dans le respect
et dans la continuité du combat. تنمير سعيد. تنمير صحيح. خليفه لا سامبونشيني عزيز كل جور ديمونش عزيز فارس كتجيني خدمه في كوان. Ah là là. C'est pas, je voulais pas te confirmer parce que je نكيني ما مغرقي de temps en temps parce que خدمه. Bon confirmer علينا عن كاين. مالو تخدم ترى. Ah, il y a pas de problème. Un dimanche. C'est beau. Mais confirme, parce que le programme est là. Il est dimanche prochain, on va y un panel. On va y 3 4 panels. C'est bon. D'accord, ça arrête. Attention. Ça va bien, ça va bien. Il est dévoilé, comme اسمه. Il est dévoilé. شنو ولا الحاجة يقرزن tous unis pour faire dégager ce système corrompu depuis 62. Au moins, on va créer la deuxième république algérienne, démocratique et populaire. Et pour la liberté. Hein? Et la liberté de chacun et de tous en même temps. Donc la question qui se pose, qu'est-ce que vous faites là? On est là en soutien au mouvement populaire algérien. Notre peuple, duquel du moins on est issu, il est en train de changer sa vie vers plus d'émancipation. On le soutient. Et ça nous fait plaisir, on est là, par soutien à ce peuple-là, ce qui se passe en Algérie. Est-ce que vous êtes optimiste par rapport à ce qui se passe? On est très optimiste. Sinon, on ne serait pas là. Nous restons optimistes, voilà, c'est ça. Et vous? شاركتني أقلق ذي باش سنيني لي زالجيري أقلق ذي ذوال. peut-être que l'avenir va être meilleur. Voilà. Merci. كان خير في الأول. يهضر من غير في خدامنا، vous êtes de la gauche, parlez في خدامنا. On est d'abord algérien avant tout. Donc aujourd'hui on est là pour soutenir le peuple algérien qui est en train d'écrire une page d'histoire en lettres d'or. Donc chaque vendredi, donc là on est là, c'est juste par respect à ce peuple, on est là. Parce que le changement il doit se faire là-bas, pas ici. Donc on est conscient de ça, juste pour donner un coup à ce merveilleux peuple. Donc vive l'Algérie. On est là pour soutenir nos frères algériens surtout, parce qu'on veut que l'Algérie va changer surtout, parce qu'on a tous les moyens et on a toutes les capacités pour que ce pays soit l'un des plus beaux pays au monde. Et merci. Azul Flaouen, on n'est pas là pour négocier quoi que ce soit, ni avec qui que ce soit. Ce qu'on demande, c'est le départ du système au complet. Ensuite, de l'Algérie au complet. On est là pour dire aux Algériens de garder espoir parce que il y aura quelque chose qui va se passer, donc ça va changer. Donc ça va changer vers le mieux certainement. C'est sûr. Inch'Allah. Pas l'autre chose. كاين دينا عديدت ما كا ذاك وكي تركب وكور سميت نسمع كذا سميت نسمعنا كي دايرين كاع ذاك ذا شو اين كني بغا يخدم الحكام ما كا وريث فغاره في الغاشير خاطر ماشي دايرين تسوثر نيز كان نيني الغاشي سوثر نذفغنا وكنروحنا ماشي ضرواح وذاك اما كا الناس اللي قد فغمين كلشي هذا يبدل انتو على انت قاعدين نزيك ماشي سميت نساكر هني تشند والشنن ومن بعد روحنا تسروني ياك ذو مكسا لا الغاشي قبيلنا راه بغينا راه خاطر ماشي دايرين الستور اين دي فكاك اني بدوينا غاد فكرويه وري في غير خاطر لان داخل يا كان والشكاره اللي كادي كنسل جانسن باني الهان حاشا الحاجه السنسرني ما نسن وكذا عادي دايا صحيح تنمير صح disciplinée, structurée, au niveau. Elle est ce qu'on rêve, c'est un pur bonheur. C'est un pur bonheur et on est heureux. La première fois. Et c'est des moments pour nous très importants. Inoubliable. Et j'espère qu'on va être libre de nouveau. Vous êtes de Montréal? Je suis de Montréal, je suis natif d'Alger, mais ça fait 22 ans que je suis ici. 22 ans. Ouais. Et la première fois Ah oui, la première fois, ouais. Parce que je travaillais le dimanche, ce dimanche je ne travaille pas, je suis venu. Et je suis venu, je suis heureux, très heureux. وين راهي لا ديفيرونس سيرتانمون عشت نتايا ل 5 اكتوبر 88 وي جيتي في لاكازيرن انايا وي واشنو هي لا ديفيرونس بين سكي سي باسي au 5 octobre 88 et ce qui se passe maintenant aujourd'hui Le but c'est le même, la manière est différente. الوقت هذاك خرجوا هكذاك مسكين سانطون يفهموا يكسروا عملهم سي لا سوليسيون ils voulaient exprimer leur désarroi sur le système parler كاسو كاع mais c'était هذاك الوقت هذاك ما يعرفوا c'était la jeunesse n'était pas structurée, elle n'était pas très mature mais elle s'est exprimée le rapport contre le pouvoir هذاك الوقت et c'est ça le plus important. Aujourd'hui on le refait mais on le fait d'une manière plus pacifique, plus intelligente, plus civilisationnel يا اخوك. On est heureux. Est-ce que راك optimiste par rapport au Très optimiste, très optimiste. avec donc حاجه
لو موند نو ريغارد سي سا الجيري دو دومان. وهذا هو البوفوار تاعنا، سي جونتوما وحنا وهذوما لو بوب. وانا نقول لك حاجه غادي نضحكك، غدوه كيطلع البوفوار ان فيتا بوفوار يترانسفي فيتا بجوستيس، كاسكو جو فار بعدا نسرق شكاره حليب ويدو يعمل البوليس يحكمني ويطلعني قدام القاضي ويعطيني 6 شهور حبس ونفرح ونقول لا جوستيس سي تابليكي سور موا، مي سي اون فيريتابل جوستيس. جوستيس انديبوندون. عباك ناس نعملهم نجرموا الماكله، حنا كلينا وشبعنا. سي لا ليبرتي. ما ندوموندي ني لوجمون ني والو. دوموندي غير لا ليبرتي. هذا ما كان. ولا ماتوا تاو انا شهداء لا ليبرتي واش عملت. يعطيك الصحة ميرسي. واش تقولي انت مدام؟ أنا نقول ce qu'il a dit le monsieur, donc je suis très contente de participer à la manifestation. Inch'Allah, Inch'Allah, ya Rabbi نربحوا. Inch'Allah. Alors, et toi Rania? Je suis contente de participer à cette manifestation. Parce que... Et bon courage. Merci. De rien. Bonne chance. Allez, bonne chance. اسمعنا هذا في ضربوا. ها؟ في ضربوا، سمعنا في ضربوا. Ça donne un faux débat que... Non, mais bon. Là, c'est une réalité. On est là pour retracer la réalité. Il faut finir avec ce problème. On faut finir. On doit s'entendre d'une façon ou d'une autre. Voilà. Donc, mais faut instaurer le débat. On doit. C'est pas la bonne solution. On est tous des frères, on est tous des sœurs لهنايا. أنا كاع هادو كاع أختي خواتاتي، نتوما كاع راكم خاوتي. كاش هذا قبايلي يشاوي. Donc on a besoin de plus d'unité. Oui, ou je ne sais pas quoi, mais c'est l'unité nationale. اسمع، on veut حنا واش حنا حابين؟ حنا حابين نحو الجوفرنمون، سي سا. نحو الجوفرنمون، باش نحو الجوفرنمون لازم نكونوا كاع اوني، سي سا. دوك إذا أنت قبايلي تتجاوي تتيزي وزو، مي نو أغيتي سا، سي با هذه ماشي هذه تاع الدراري، اسمح لي على الكلمة هذه. لا فيدراسيون سوليسيون. اش نديرها؟ عقلها هذا كيني شاك ديمونش، شاك جور ما يلاق على ما يروحوك للسيستم هكيا. لارمي لي بوليتيسيان لوبوزيسيون لي شيف دايره لي والي ياك تروح مكان ذي العنايتون انو غالار ثمورتنا وتنسقاد وتنسالي فيفا الجيري اون انديفيزيبل فيف